Omu makuru gaitu agacencwire, tutwire nitukworeka omugaiga Vincent Mugisha otwire naarwana n'abatuura omu kicweka kya Ganyinayo omuri Kihuura barikufa eitaka arikugira ngu akarigura kandi abatuura barikugira ngu akarinyaga. Omu batuura aba harimu omukazi Juliet Rusibika owaayeteereire enduuru omu kooti ya Buganda Road omuri Kampala omu mwaka gw'enkumi ibiri na gumwe arikugira ngu iba Peter Rusibika ku yaaherize kufa, Vincent Mugisha ogu yaagyengyerera ebipapura ebirikworeka ngu omugyenzi akamuguza eitaka eri eririkushangwa omu kyaro kya Nyakahama omu murika gwa Matiri kwonka omushango tihaine orikumanya oku gwahweire. Juliet Rutsebika niwe omwe omu biro ebihweire akeeterera enduuru omu State House Anti-Corruption Unit aha mushango nigwo gumwe kandi aba Anti-Corruption Unit Nikwo kwija bakakwata Vincent Mugisha aha Rwakataano bakamutwara aha CPS omuri Kampala kandi aha Rwakabiri bakamureeta aha Pooriisi ya Kyenjojo kandi eizooba rya nyimwabazyo nikwo areetsirwe omu maisho g'omuramuzi wa kooti y'eidaara ry'okubanza eya Kyenjojo ekuriirwe Waiswa Babu. Ku yaareebire omushaija yaafa, yaakora akaragaano kari forged, niko akakuba noohurira omu kooti. Nibyo naamuha ababaire Buganda Road. Yaaba hati omushango ogwo fayiro bagigwireho aba anti corruption bagigwireho kumara emyaka etaano ebuzire bagishanga aha Kyenjojo eziikire. Akareeta ente yaazita omu itaka ryangye yaapangisa yarya sente. Akareeta omurongooti yaaguta omu itaka ryangye yaapangisa yarya sente yaayemara. Mbwenu hati itwe akatugira ngu we naaruga omu State House kandi nitwenda ngu Purezidenti amugarure omu State House arekye kutukabya. Eitaka eri ogwo omukazi arikurwana naryo nkarigura ogw'enkumi ibiri na ina. Ogwo omukazi orikukompureyininga akaba ashweirwe owaringurize. Na Hope na Manuel nibamanya ngu esente nkagira ki? Nkazibaha baazitwara. Na nyina zaara Verina naakimanya. Na ishezaara Enos Rusibika naakimanya ngu nkagura. Kwonka egi n'okushusha wurururururu okushusha naazunga oku. Tihaine obu nkuruga aha itaka ryangye. Because nimba nkarigura, endagaano ziriho, family yaabo neemanya ngu nkagura, endagaano eriho abantu 18 boona basayiningireho eki kyaro. Hoona shi ku naafogyengire ogwa baro, naafogyenga na n'aba boona abaataireho emikono? Ogwo ahendeire arikurekurwa bwanyima y'okumwemererera beitu embaju zombi nizigaruka omu kooti aha biro bishatu by'okwezi kwa 12 omwaka ogu. Aba nibongyeraho bagira ngu omushaija ogwo akashiisha buri kimwe eki baabaire beekoreire aha mataka gaabo otaireho n'okubamarira omu bihome. Gavumenti emanye ngu hariyo omuntu omunaku owatakusobora kubaza n'abakuru abari mu State House habwokuba abantu baitu nibaitibwa, nibasibibwa, titwine buyambi bwona, omusaija takugambibwaho naisana oti rundi aine obuzaare na State House. Abaana boona bahwereire mu nkomo. Nakwata ngu onu abantu abaisirwe bari aha bareete tubarole. Akatematema embuzi zaitu yaseesa amabaati yakora nyakaringo. Twairuka twarugayo itwe abantu abakuru abaana twabasiga aha twatandika kubateeka mu nkomo. Ruhanga we tarya nguzi. Ruhanga ow'ahaiguru orikutureeba naija kucumba amazima. Eitaka eririkugambwaho nihika 220. Gashakwa Daniel Bingana.